Dahito yan anak ko, tinabayag ngay Arapaap mo. Ket inted ti provincial government anak ko, tinabayag mo nga Arapaap kada kamin. Dimi pulos makastanti ragsak and pinagteng-thank you mi kada governor kini vice governor. So nga ken digiti in engineering na ket dimi tumasubsubalitan ti anus ken dunguda ka deto barok nga nagawan ma. Nung ma'am narugyanan sa mini Mark Dave iti nga patakot si balina. When ma'am narugyanan na ma'am iso nga daydi narugyanan na nga iti sango na ma'am hangko nga pinaikat kasi iso ti nakita na idi si bibiyag pa lang ma'am. Talaga may sut Arapaap na parang anak. When ma'am. Ma'am no aday ti message mo ni Mark Dave that go ahead. Anak ko. Dahito yan anak ko, tinabayag ngay Arapaap mo. Ket inted ti provincial government anak ko, tinabayag mo nga Arapaap kada kamin. Ket anak ko, hami nga kalkalikaguman kumati dakkalabalay anak ko no adda ka nga si bibiyag anak ko. Ngem inted ti governor ken digiti nga ngatwen na ni vice governor ket di minto pulos masubsubulitan tan anus da kada kami anak ko. Isu anak ko no anyaman ti ayan mo itata. Amok nga naragsakan ket addakan iti sidong ti apo anak ko. Ket ikarkararagan na kam amin ti salunat ken pigpig sami kas kadigiti adda ti gobyerno anak ko. Si kanti mangikarkararag kadakwada nga pigsa ken salsalun at da anak ko. Ta adda king kwan ken ka nga mangsubsubaybay uray no awang ka ditoy anak ko. Ket si ayat ti tao ken ka anak ko. Diyos unay ti agngina anak ko. Tinted mo kada kami. Ay ayatan da ka unay anak ko. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti agnina.